Tiseni saluti phinde kuya futhi gaming. Ndzi na turi xiviri mina kuza mchangani ka mina ungena lwandla wa matunda ndzi nga ti pfurha. U nga ni vita noma yini. Mara hayi Jonado. Phinde kuya futhi gaming. Hi n'wina madala kahle kahle a maphorisa laha loko va fika mi exitaratini mu humesa xiyandla mi va nyika karata a mali leyi va yi mi va nyika wa mi va nyika mali ya yini leyi. Hayi hayi khuluma hi mali ya nyika khuluma hi mimota la a ya ku nyika swi tiva ndhawu ya swa ku va nyika mali ya yini la ku va nyiki mali va swi tiva swa ku va nyika mali ya yini. Liya masikwente liya va yi collect-aka liya ka va driver ya yini wena madala nga yi byela. Va swi tiva va driver swi va nyikela yini. Hi khulume hi mamuta la. Hi mamuta ne? Eh, a liya ya la tsanisa ku nyikana liya. Va tiva leswaku va nyikanela yini kwala exitaratweni. A hi nge ngheni hina le. Hi ku ya nga ri kona va pfumelelana. Manje ke mamulta lawa ya ku ka ma nga na ntanga. Madla- Leswaku ma tshikelela vanhu va ku vhota. Lalela la n'wina madala na mota mamulta lawa mamulta. Ma endlaka ni nkingha wo a mfumo Mozambique a wu na mhaka. A mamulta ma endliwe hi vanhu lava nga khoma, ma endliwe hi vanhu lava va korhopisaka, ku na vanhu lava. A mfumo swa a wu swi tivi. U nga kuma swa ku a multa kahle kahle a wu fika mali leyo mari ka vanhu lava la ka la vanhu lava ka va korhopisaka laha ka vanhu lava ka kahle ka maphorisa layo. Hi vo va endla swo kahle kahle va dlaya xitshungu, wa ni twa swa ku endleni n'wana madala. Ya hi vona fanele hi vona dlaya xitshungu la that's why ku lava ku a mfumo u swi landzelela leswo and mari hi ndlela ni vona ku yo swa ku mbi mfumo swa ku a wu holi a wu va holeli maphorisa a wu va holeli va teacher a wu va holeli va mani mani wa vona a ni nge va soli na vana vanhu lava va na family vanhu lava and ya mali ya ku yitsongo wa vona that's why a timuli ta tigama ti khuphuka ka n'wina n'wana madala wa vona hi ku ni mfumo a wu va nyiki mali mfumo wa vona n'wana madala. Enaka wa swi tona tona. A loko wehe u tirha u hola ka ka patra wa wena u vona swa ka nga ku holeli. A ndlela ya kahle kwihi? Ku yiva n'wana madala. U tshika u yiva, u tshika ni la hole. U ta fa hi ndlela u ta tshika kwini n'wana ntirho n'wana madala. U xanisa vanhu wehe lava nga nghatli va ku kala natso hi timhaka ta ku patra wa ku xanisa. Eh? Hikwalaho u hlupha vanhu nghatli hi timhaka ta ku patra wa wena a nga ku holeli. U yivela vanhu wena hi ku patra wa a nga ku holeli. A ni yiveli vanhu, ni yivela yena n'wana madala patra. U yivela u yivela patra loko yini hi ku wehe u nga holi. U gama u ta fika u tsala ni muti wa ka u nga twakali u ni tekela mali nghandle timhaka ta ku wa holi laha u tirhaka kona. N'wana madala mina u nga ni n'wana madala. Va ta ku va ta ku va ta ku va ta ku yi maphorisa ma ta ku yi maphorisa masa n'wana madala. Lava a ni matoto ya la ku dyondza. Eh? Matoto ya la ku dyondza va nga holi u nyamisa mafoselo phansi. Ya. Ku mafoselo. Ya. Sebenza imali. Okay, awusonke imali, sifuna imali, gcwalisa imali. Sifuna umholo phezulu. Yabo? Eh, manje wena ungake loko u nga holanga so ta ka u ta va bukutela vatsongwana leswaku a patra wa mina nyamutlha nga ni holelanga. Ne. Eh. U lava swa ku maphorisa eMozambique loko mfumo u nga ma holeli va nga hluphi xitshungu ne va nga endli mamuti ma nga li kona ku a va holeliwi hi mfumo.